Aduh. Dek payah. Jatuah lah di Honda. Ah, ka dayo duit ko. Juang ni deh. Nanyo den nampak mah. Duit lah payah lah, cari karajo payah. Alah. Ama, Pak. Pian jua baju apo tu? Baju apo jago? Cari baju baru. Eleh, amuah ka batu. Ai, pitih ado urang ko, baju, ban usah karajo urang ko, kau. Aja urang ko. Aden kan baju Honda tadi tu. Ah, bilo lah bali Honda baru deh. Nga baju Honda, mana pi cewek saya. Bali cewek urang lah, aden pai lah. Jalan lah janjian. Aden pai je. Aden pai lah. Pulang rumah lah. Aden pai, aden pai. Eh, rumah lah. Aden pai. Mangang lah, mai ko. So sampai, so sampai, aden pai, aden pai. Ya. Aden tinggal, eh. Mang. Mana ni? Tunggu dulu, tunggu dulu. Aden pai, Mang. Aden tunggu dulu. Ah, ya, jangan cakap lah, ah. Dah, mai duit dah murah aja urang ko. Ah, tunggu lah, baru. Dia bayar rumah lah. Alah, mana duit pun tak. Yo, ma kawan? Suntuak rumah, ha. Oh, yo, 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 lah, ado OTW, ado OTW, nan sampai, yo, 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 yo. Kalau urang mau mambiak ni, baleh tu. Dah 5 juta lah, nah. Baleh. Urang baleh. Alah, SPP lah, Bi, nak. Alah. Bicara aja lah, lah minggu sajo. Di ma tu? Di ma kampuang ai, dang, di ma lah dia meleleh baja. Di kampuang kan cara lah dang tu. Mancur lah. Itu mangko gue cara dah, lo. Sok mancur-mancur lah. Berarti. Ah, bilo gue. Bagang ini. Warna lo. Baju Alen dah lawa, ka buek tanah lah. Iyolah. Alen daring kadai nyo naik sarumah. Weh, Lepau. Eh, halo. Kopi saketek ah. Kopi. Kopi. Tanyo jauah lai. Aden yo lo, kopi sagarek pakai gulo. Aia senek ye. Senek sangaik yo? Yo. Mano? Kopi saketek, duit ha. Anu lah. Macam tapek dah bisa. Ndak wih yang. Ah, itu lamak urang tu, yang mudahan macam singa liar tu minum ah. Lamak urang tu. Mutani, mutani. Ah, lamak, lamak, balik dah. Pulang balik dah. Jangan kopi deh. Ah, go. Ah, ko nyo. Ba banyak mah aia, aia sanek-sanek ko ni, ah. Eh, payah kiro tadi, ah, ado takalok deh. Ah, angek lo tu. Ayo, ayo, baia, baia double main lah. Hoi, Lapau. Eh, alo. Pi namonyo? Wah, iyo lah. Wah, iyo lah. Pajo pakan kopi je dari mah. Lupo deh, lupo deh, cerai. Alah, ado nawih urang mah. Eh, yo, yo. Kena yo. Ambiak deh. Minum sampai. Lanjut, lanjut. Cerai. Tenang lah. Ah. Maye, Bang, gilo, ado nak. Ang tak kopi ni mah. Tu Aia manekor di suok dah. Iyo, ma sabulan ang minta kopi ni, ndak ado pakai aia. Iko tapi aia tadi. Tu mah aia. Oi, iko tapi aia tadi. Tu mah aia makanan, ni makanan. Itu mah, alek ang minta apo tadi? Kopi ti nak. Yo, salah lah. Ah, salah lah lu. Ah, itu mah aia. Yo. Namuah masa iyo kopi. Kalau tambah aia, 10.000. Ade. Ade. Ado tambah gulo, ado tambah gulo. Kalau ang 50.000. Ado gulo deh. Capek lah, be, aia dah, nah. Ayo, boleh nampak, Pak? Padang leh. Mambu ni. 5.000, eh. Leh. Lempar, eh. Bah, udah. Batok tambak bahu. Kini, Bang. Iya, iya. Gaya dah darah mana, Moy? Terjelapak tadi, ya. Ayo, eh. Itulah, Bang. Mana dia? Tu, tu, tu. Dicampak je dia, dah. Dua leh. Dua. Tu jangan lain lah. Ado urang bali tu tu. Bara batang ko? Bara, bara kiro tu. Bara muah nyo den nan paniang ini ya. Pitih nyo nak do dah. Aja tu. Dek corona lah nak. Tu dah. Dek corona, corona jatuah tu den dah. Lain ah, Honda tu mah tu, Honda lah masalah. Siapa lagi orang bali? Minta, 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 ya. Bang, beli aku lima aja. Lima ke? Tiga. Ada je lah. Eh, beli sago je lah. Balik tu ngambil Honda tu. Ah, wah dah. Lah, karyo. Ah, 5 juta. 5 juta ka iko ko. Iyo. Ah, susuik lah. Susuik, eh, ledo. Tu jak mati. Jak mati, tu jak mati. Mau 2 juta tu. Tu bagi, ama ado urang ambiak, bagi kiro. 5 juta, kan 2 juta, 3 juta tinggal le tu. Nah, 3 juta den. 3 juta ko. Labiah sinan dah. Insya Allah. Tu kalau den. Nah, kau iya. Kau dah. Yo. Dua antara. Yo, nah. Nah, sudah bilo kiro tu. Ini perlu pitih dah, apa ni dah. Kalau ka malam lah. Biar pitih. Ka malam. Nah, sudah. Ah, minum sarapek ah. Nah, lanjut. Lanjut, lanjut. Libat tu, eh, kalau paung biaya tu. Kalau ni aku sasek, wah, wah. Elok. Elok, ah. Kau tadi, wah, apa aja buatnya? Ah, minum kopi deng, wah. Lamak sangaik. Pandia sangaik, ambek tukang lapau, eh. Apa, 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 kan? Pandia urang tu. Ah, wah, ni. Kau pai. Wah, angai, lah, lah. Pai sangaik lah. Wah. Ayo, aja. Ayo, Bang, ayo, Bang. Ayo. Iyo. Dunia. Cepat siaran di wabak lah, rekod. Ah, mak, mak. Mak, eh. Mak, eh, lah, enak. Teh, teh sabok. Botol. Sabok bana senyumnyo ko. Ayo, urang ni sesuai lah. Tahu, terserah ni siapa jauh. Baik, eh, Pak. Nak apa? Nak, eh. Bang lah. Gilo udah. Dah. Bara jadi ko jo Honda tu? Yo. Capek mah, aku bisa gini, gini mah. Gini nak aro. Ah, barang itu keadaan parahnya. Bos, dia ni ada tu. Apa? Kurang 500 juga. Tapi kurang ada. 500 lah. Ya, ada tu. Ah, kalau dah. 500 ko dah. Wah, lagi ya. Bodi kurang lengkap tu, duo sayok eh. Iyo. Bodi-bodi tu maha bali tu. Kurang sajuta, sajuta lah kurang. Kurang tu. Kurang aja tu. Bagi urang pas eh. Kalau dah. Kalau ni 500 ribu eh. Hah? Ribu tu namuah labiah ni lah tu dah. Nah, lah itu lah, talok 500 ribu nan talok dah aja tu, eh. Ah, dia nah. Paling kok dapek kini ni, Bang. Kini ko soalnyo pun pitih nah, paniang lah tu nah. Kini pitih ko. Yo, kini ni, Bang, aja tu, eh. Anak dia tu kan jual lah. Tu ada setengah. Iyo. Nah, utang lah lu. Ah, banyaknyo. Nah, itu, ah. Honda ko lah ambiak, atau bisuak yang ambiak? Kini lah ini. Kini. Honda pitih lah nan bagi. Bisuak lah den pitih. Honda. Banyaknyo. Itu jalan pulang. Tu baliak. Suah ni preman ni angkan. Lah, dah, dah, bawa lah ya. Adih. Banyaknyo. Ya. Ah, tegak lu ah. Ndak, ndak betul loh. Tengkang lah, cik, nah. Alah. Ado pakaian dah laki ko malam, bah. Bisuak tu rumah dia. Bah, jadi pulang lah, bah. Yang anak ya. Tengkang lah, cik, mah. Alah, jadi, bisuak bawa, bawa, bisuak dan, nah, jadi, kiro jam pagian lah. Nah. Lihat lah. Nah, lihat lah. Lihat lah, eh. Woi, lanjuang, ah, woi. Ah, ah, namanya kau? Ah, bisuak, iyo, bisuak, iyo. Bisuak, bisuak, bisuak. Ah, pitih kalua ni mah. Rumah dan macam ni, Bang. Ikan 12 cium, puyang. Ada. Abang. Apa lo, ah? Itu abang, ah. Ada. Lah jual ndak, Ra? Lah nampak nan tadi, ah, Cibeng, ah, rasa tarimo dek inyo, ah. Ba tu? Lah mati lah jual. Nyo jual kawannyo nak 5 juta nak. Nama? Jaleh ndak iko? Iyo, jaleh. Jaleh kawan nan sabuik ka den tarimo, ado fotonyo kan, ndak? Sayo. Yo. Ado suak, ado duo, ado duo suak. Ado, ado. Ado. Bara jual, eh? 5 juta ado. 5 juta? Yo, andi nah ado, 5 juta ado mati lagi ni. Iyo, dipakang bana den, eh. Ni dah tu andi deh, iyo. Kalau pitih tadi awak aja deh. Dah tu andi. Pitih dah tarimo dek awak aja deh tu. Mantu yang dah turusan dah tu nye. Dia nyabuik ni nye. Aleh. Bako nang tu kini. Rumah, eh. Nyo ka mai je mah. Benda, benda. Benda. Ha. Aleh. Ipeng dah nyo di bawah lah. Ni cik ini benda suara. Wah, dia pe sangau tu, dia dah, ha. Dapek 10 Honda ka dia. Aleh. Iko lah ko tibo ko, ko den sabuik inyo ko bae kan. Iyo lah. Alah. Nah, iyo, tak. Yo, tu kawan ni tau. Iyo. Eh, ah, jadi ambiak dah ko? Yo. Iyo tu. Baan kene. Ah, iyo, tu nah, itu nah. Eh, baan namo eh? Iyo, ang ketek tu dah nak. Maaf, Bang. Bawa gini ko? Iyo, tapi lah, potong lah, betul itu. Ah, dia. Kunci nak ni. Dia. Boleh ah. Ah, dia. Ah, boleh ah. Kawan, ni, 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 dulu lah. Yo, lanjut. Dan bawa. Kok ndak bau ah, kok? Baa namo ndak bau itu tadi? Ah, caliak, ah, caliak dalam tu lah. Caliak mereka keluar, sekarang bau tu. Ah, pediak, pediak tu, pediak tu. Tegak, tegak tu. Assalamualaikum lah. Beda, awak dari mana? Awak dari leasing, dek udah lah talambek 6 bulan. Awak disuruah manarik onda udara ko. Ah, ko. Sudah penarikan lah, doh. Ha. Lamo bana jadi, ah. Ah, tu sudah penarikan ambo. Barusan lah bang samo pejabat. Barusan baa carito, nan mano leasing? Nan patang Honda ko lah dijua ka den, baa caro eh. Nan pitih lah den agiahan. Ah, nan den di kantua disuruah bajalan tu ndak bisa. Gaji den tu di kantua, ang bayia gaji den. Ah, ni baretong, bayia gaji baretong tu udah. Hei, ambo urusan udah ko. Ado Honda ko den bawa, tetap den bawa. Iko Honda, Honda masih Honda pitih lah den agiahan. Oh, miak. Dah urusan den. Ah, Honda bawa karung ko ni. Baa kecek Uda tadi? Ko ndak ado urusan ado, nyo manjua Honda ciek tu bali. Yo, manjua Honda apo di jalan ado PKB dah? Lai, STNK di STNK, PKB di leasing dah ko. STNK nak manjamin. Eh, Uda, Uda, baa ko, Uda baurusan jo urang, Bang. Tu Honda kini lah jua. Yo, apo dah pitih Honda, aja itu pasal Honda, aja. Ah, bisa. Lah, jaleh kami, kami Honda ko, jaleh kami bawa ko. Salah jurang leh. Bawa, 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 bawa. Ah, namo yo. Apa jauh ko? Ndak batarik ko. Lah, batarik kan lagi, ha. Ha. Ada lah, Bang. Weh, ang pitih nan 5 juta tu, ada, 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 ada. 5 juta ni, dia kang, weh, wah. Honda den lah nak katantuan itu mah dia pitih dah. THR mah banyak bana, THR. Jangan udah, Kak. Ayo, Den, Den lah. Nan ndak, nan ndak sampai jadi mah, dah, nan pitih. Waktu itu kali dia, Kak. Ah, nan urusan uang inyo, lah. Ayo. Jadi, Den kan, ayo, sampai sangah lah, 4 juta matuih lah, kama pitih ngecek hilang tu. Kini ko, nan waktu tu, ah, bisuak lagi, Kak. Ah, kini ko pai hilang lah. Ah, ah, saya kumain, saya kuah. Ah, beli dulu, ah. Itu mau nak dapat karung rumah aja, deh, deh. Alah, Honda ndak dapek, pitih hilang. Eh, mereka panai tu. Bunuh diri mano. Woi, mangau ang ko, wak ang dek Honda nyo molon diri. Iyo, wak ang dek itu, Honda nyo ndak dapek. Iyo, tantu deh nyo den nan tadi Rama. Lama karang tu, ka bunuh diri, bunuh diri ngang mah. Iyolah. Nah, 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 piye tu nah.